atakapokuja Yesu mara ya pili, tukomboe twende ndani ya mbinguni milele. Imani yako yaweza simama imara, majaribu makali ndugu yanayokuja, kwa ujasiri kutangaza neno la Bwana, dunia yote kwa shida hata kwa mauti. Atakapokuja Yesu mara ya pili, tukomboe twende ndani ya mbinguni milele. Simama imara, majaribu makali ndugu yanayokuja, kwa ujasiri kutangaza neno la Bwana, dunia yote kwa shida hata kwa mauti. Atakapokuja Yesu mara ya pili, tukomboe twende ndani ya mbinguni milele. Jamu yako meka meka, mazetora menye arorobotambe, mongo kwa monenye, mazetora menye arorobotambe, mongo kwa monenye, maelewa mito tigarabuya, tozabe nazae, totamera neti, yeseye yebibe, torora no tata, kweli
bechao eliagoti moke nebone bonayo yubito omoje horiano yasoe motige bibe makabiliane amabisi momonene chiguru bechao eliagoti moke momonene chiguru bechao eliagoti moke maela bamito tigarabuya tosabe nyasae totameraneti eseye bibe torora no tata eseye makweli eseye maraire eseye bogeji eseye yomana eseye wajenji eseye maragi wanonzo yetige Nishike mkono, Mungu nitembee nawe. Nishike mkono, Mungu nitembee nawe. Bwana nakuhitaji, kweli mimi ni mdhambi. Nishike mkono, Mungu nitembee nawe. Nishike mkono, Mungu nitembee nawe. Bwana usinipite, nipe nguvu zako maishani mwangu milele hata na milele.
imetanda kwangu. Bwana nakuhitaji, utembee pamoja nami. Bwana nakuhitaji, utembee pamoja nami. Maishani mwangu, giza limetanda kwangu. Bwana nakuhitaji, utembee pamoja nami. Bwana nakuhitaji, utembee pamoja nami. Bwana usinipite, nipe nguvu zako. Maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Bwana usinipite, nipe nguvu zako. Maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Nipe Roho Mtakatifu maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Bwana nakuomba, nipe Roho Mtakatifu maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Bwana usinipite, nipe nguvu zako. Maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Bwana usinipite, nipe nguvu zako. Maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Bwana usinipite, nipe nguvu zako. Maishani mwangu, milele hata na milele. Maishani mwangu, milele hata na milele. Buya kigimana ndene tipiti tonyere kwa tuikaga igatunya kwa tukumurikira aria ngento kuna gukorekana inisi ya Kenya ke kongeri tukurigo na manganya tukabaka gukorekana sana ane mono asi county cha Nyanza ga province ya Nyanza ka tokoteba manga tukalia makuru ngara bunge ya gose igati ya bantu bagoteba nga eta Kericho county nya kwa chiko bairenga county chikaba isano na ibere bagutwene asamanga na ali administration ngoro akaba twarichi province isano nseto Kenya gima okay bona bade chibe isano na ibere kai ibine birengere libya ba Kenya lakini rende yoto kisa kumine kwamba na no bwate obusuru bukuru birengere byako onyara kwa bakote banga
kenda anda kikikiranya bora ko ke korekana iga ngikiranya ko bakiko bwati to kwarikani goche ase amagazeti imambega ase amoko aitogega tubwate egazeti ya Daily Nation abo egazeti ya Standard ichitoranya ko to kwerera asowe mono nga story kichiri chenye ko bachikwe kwa obolito ndo chenga ase litukulia rero story igoro yo mugavana we county yo kabero mugavana we county ya Samburu Samuel Denonkular oyo ukaneti gusokanyirete uko kumi kwa nga kitawateba ko kumi wa judgment uko bekwechera dorate no ko somerwa guseruri ngiye kunyara ko bakeo ko rero ubwatikana amone kibesa icyanya takabaka konyorekana anya takabaka gutumika guse echo bukurumi bina byo bukurumi biganda kunyaka biko bwata aba governor vice chancellor abisi nabo go aba governor bari banyere ko bagosoka baringe asetamu area yanya takabakigweta nabo gondo chukunyaka ko tukurigiria umugano onde ko bwatikana amona abantu bari banyere ko bakonyorekana amone kwari area kware se abantu bari banyere ko bakabusibwe kambira batetengi gari nero yarwocha mambi na marogoba andake egakagirwa nga egari ganere kunyaka bake gosomba imibere yugo cya asitinse mu cyakware kero abakagirwa bari banyere ko bakubwatu gwikira boni gabataranyimanyikana isibare kubwatikana ngani ko banyere ko bagota makuru ase Jeremy abigo asense mende ekiombe ky'abantu kyakupeti niko gekubori gose abalimu niko bakonyaka bakubori abayibori banyako bakubabwatisia irinde banyako bakubori esterikali nyako bakikwekelaniria amagani aribataite nabo igo omurayibwense nigagendreti esafari yaye ase chinse amochi abogere litukurigoro achakirete county area Migori. Right, tase gazeti ya The Standard kabisa igando china mangi kima hezbo na iganto kali mangi sanaro kerondo chinga togo chakera chi county aba deputy governor niko bakorera ngamba bwati gasi bakora niko bale aido oniko bakorera sitio kabako na gosoma chia bisi oniko bakorera aba senator bako batebinga oberente ko bakurigirwa na bado banyore chigasi bakora chi county nabo igoto so ase picha kabiri ndo chinga enaitu anera se abanafunzi abega ba ekrasi komina kanenga na kabere batarachiba ekerono chinga preparation ya exams ya bereko ba disrupted ekerono chinga ba rimunigo ba kandi bari uchikogenda ase emeremo ase picha kana be gatatu ndo chikorara asowe manabo igo president William Ruto ase abwate tara ya matukana ase orongoro alu Nyanza ndo chinga igamba muri kirete ndo chiko so ase picha kana kigima ngo muri kire asowe manabo igezi bonikira kumanyinga iganga mugavana kurwa se county ya Samburu niko akanire guchigo kubekirwege kumero dorate kugambiwa bino kwabumanya kubwatekana no butumeke we public properties ndo chiko so asime tumurekera so mitumanya nganarere ya muri kiroro uyake makato gutaka kuru ase gazeti ya Daily Nation chipechi cha kabiri gaiganga ki abanyanyimbo gusaba korera kuko abanyanyimbo bogendete ko gikiriwo gose enjira eri abanyanyimbo babiriko bakora egasi yabo nabo go abakenya banyane ko bakubwatuka ibirengeri byabo nigo abakenya bakuboria nga abanyanyimbo mbabwente ko bekiruna ne CCTV footage cyenya ko chikoro kyanga ngendu kikiri bakonya ko bagwikene uche ase omokenya okawaida ina yale astipage kya gatatu abayigo ase chipeji kya kane na keroto goswa ase omugano yogo mugavana yiwe county ya Samburu obwatekana nga oyo ni garenge ase serikali area entangani ya devolution kinga kichi serikali chichi county Kenya takaba chiko chaka arianya takaba ko gamba ase county yu emiaka 10 mo governor ye governor ni gakonya ko baka ko bwatani gwa amono bukumi ko bwatikana amono botumeki obobe bwechibesa che county eyo bagote banga 83 billion Kenya takaba chiko sira ko bwatikana no botumeki obobe bwechibesa echo bono ndi tukuria rero nigo ekini kyukira kunya ko bage ko ruegwa chinkwana chomwe judgment yo mwari raj kunya ko ke gosomwa amanyenga ni gago chigosibwa ani karago subumete na bwateri bagari ogwa piri ko bwatikana nga constitution ya Kenya kunya ko ge kwerera na bwateri bagari okogenda ase kigambiro kegoro
inachi kunyara kwa baka wapi lakini rende asiboniga nigo anyari kwa baka konyorekana amona mamocho ayu ase agochi kunyara kwa baka kukumiwa yani 83 million ni chivesi nyingi sana ase county nadi pesa nke hezbo actually neba ni chipicha gatano na limo ekina kindo chenga kimurikire mono kubwatikana amono mugavano yo nada murikibwe gazeti gagoteba ngatari ere gwika okunyara kaga kubwatanirwa amono ibintu kore bingamu ne byontoro cyo mugavano oringebe county ya Migori okoti opado oyo nere ekina kibukumi kegenderete ase ekigambiro chingaki chiria none familia yanya ko bakiye kubwatanirwa kubwatikana ngani ko bari kunyako bagotumika chibesa chi county ya Migori bobe igo aba governor bali barero no bari ase biroko ao ekyombe keria kibotuki amono rimba gente kuna kurigereria abo koringoria ngaki banya ko bagotumika chibesa gusenga kibakonyako bagotumika chibesa kuna enchera mojo korinda chibesa chomo Kenya go asipecha gatano kabire aiga kero omurai wikama kirikya wepa Kenya aiga akunyara kabaka gote abono ni garage kunyara kabaka gote na ensemo iria ekopinga serikali karongo mukwanira omurai Kalonzo Musyoka muna agendete kusinga aragoteba ni garage kunyaka bakagutene coalition area Azimio Umoja wa Kenya Alliance kubwatikana amono murayu okabeira ororo muskiraira Amuru Odinga kogenda nabo guchikurwanira ekirugo kyobunya kirugo ase obomo bwa Afrika usechinse chikunyaka chikubwatirania Afrika ayagani ga konya ko bakagocha chinga kiba ko kora emesangirikano amona igatia baraibarenge ase ensemo erie kango mukwana ya Jeremiah Kioni kango mukwana ya Eugene Wamarwa kango mukwana matakarua lakini tari konya ko bakako attend mikutano yose bakonya ko bakomena abaiga batatu na babiri ko bako genderia cha chenda chensemo eyo ya Azimio Umoja wa Kenya Alliance nabo go asensemo ende ngana ki umurai Raila Amolo Odinga agente kubika emirubiri emekenu yo kwene kyabuna na chikunya ko baka gwikenia chikambini cya nabo gona chikunya ko baka kubwatani aba Kenya ni chinsi chonse kubwatekana nga ekirogo egya konyara ko baka kuboria kyobunya kirogo asensemo area ya African Union nabego asichipechi chia gatano na gatatu aiga kero umurai bwense agendreti safari ya matuko atatu ase chinsemo chiri cha Nyanza kiracha kirete chinsemo cha Migori niganya tukabaka okwanira abantu igore magendro buna arachikunyara kabaka kobaikene usare nyara kabaka kobaikene kuigora emirubiri ao ya magendro ase county yo nabo igore ritukuria nigarachikunyara kabaka kogenda goikari tukuria Jumapili aranya ko bakakora kuru asensemeyo igoni garage kunya ko bakakorigiriria ngaki ensemeyo nere garage kunya ko bagekogendera asa kwanete igoro ya gold idi kunya ko bakigotoka ime county ya Migori akanya ko bakakwanira igoro yoborubi bwechinsu kuru asereki ya Victoria amone bintu binde ebinge buna anyarte ko bakakwanira nabo igo omora yoyoiga nigo arenge amona ba governor anemono koru ase chi county ejo kango mokwanira mogafana Ochiro Ayako Migori Gladys Wanga Homa Bay James Orengo Osiaya Simba Arati Okisi na Senator Eddie Okech abanya takabako nyakabako mwekena Fatuma Mohamed enu alinge ase estaro eyoyomo daibwense nabago omurai oyo chukunyaka baka kurwana ekirogo kya African Union umuskiraira Amolo Odinga nenanya takabaka wikana emesangirikano eyori tukoregoro naboiko asense moya ba cabinet secretary Opiyo Wandayi no arenge kuru asense meri ya Petroleum and Energy tokanya kwa tokonyora Choni Mbadi na National Treasury naboiko Raymond Omoro no arenge naboigo Alfred Kabundo na arenge ase safari yoyo murai bwense chikakiagendrete korigeria emerobiri ya magendero ase ensemo eyoya Nyanza Doche ase chipechi chakatiga iga ande mangeta molekerio tegana yo bonchoriri aire oborito chipechi chakatiga iga
Keto kumye kuika ase gazeti ya Standard netranga kwato kulikeringa inkikeroro keto kunya kwato kura kubwatikana amuno mugomo gwa barimu uyogenderete abigo oranya onyaliko bakogutenia ibintu ao ase school ao imezi ya Kenya na igagwa kunira mugomo yuga barimu ndo chenga noro ochagita igase pechi ya kabiri kegima indo chenga abanafunzi abangeni ngo babire bagutumwa inkana bande nigo bagenderete gosoma asichinga kia chiabo kubwatikana no mugomo yiga barimu ogenderete kurase kia makirigia kupet in fact no konya record order gorwa okubure uchasa barimu abega gosuguchaka igasi yabo ko unegwenete nigo abarimu abega batebirenga mbali gochiko genda ase school in fact amatemwa uchigo chaka tariki 10 omutini October Esbon amatemwa KCSE antunyorenga omwako igani ko turanyore amatemu aya mayikira 12 gyoka ikira skirkia gatana gatatu ntonya takato kore syllabus iri enkoro bono niko turi syllabus inyi andake na kike koira abarimu abaiga bagwate omoyonga na beserikali iranya ko bagiye kubayi kubwatikana amono kogira emirimo esenja amatemu naribo sigaiga ayo serikali bwente kubeka emirubiri imigana kwane kinga abana bagamba chikunyaka bakwariga ni bugwikenu bachikunyaka bagusanansira amatemu ayega na baigo nindo chegaiga nindo choyo korukunga omo CEO TSC kurganere Nanzi Masharia nigo atebire buna medical covers go medical schemes cyabarimu cyabeire koba chiko bare installed ochiasibere tonyorenga ngurarera barenga igoro yoko ogutanyara medical covers abarimu abaiga ba secondary asichinga kijiji bwenerete okonyoranga ba kombreni okumuntu awikanya gitariri arwarigu ata itako ni ne Jeff gose kwenderiye kitigiri kyao kokonya abarimu konyoranga ngeri active yabiteriri nane ba contact yomo ajiri obo orukyama yakoba active yakoba ka okonyeka boneki nakiba konyaka ba kobori kiti ke kinyara koba active tinga kyonsipi insachini kyonsi mondara kani konyora obokonyi bwanya gitari kenya koba ke komokonya ekaro tokanyerete bono toigunga abarimu aba mainen kubutubare nindo chega ikyombekia gose Teacher Service Commission neo kyaberege ko direct officials ba yebuna abanyara ko bako sankereria data ase abantu bari batari konyara ko bagwatend emirimo yabo erinde abanyara ko bago forward ucyasi kyombekeiga anyande ko bakwimukirwa igetambukiro nabo kyombekeiga gya kupet no kyaberege ko tabuna umurikyo bogose employer ndatebe nigo yachire mamincha no kubania kwabo anemo no ogotaikere namagani ari abo baganiti wikirabone gomo ronoro rase kurasi kyamagia kupeti gyansi ngwera sepeti akana ngwa na igoro ya ogotara como president sense media Luo Nyanza aya ndo cheka sitege muri kiretenga nigabwate taro ya matukane nabande kuri igoro mbaro bagotebanga na matukane torakiniga sitega kuri chimapini niga otebanga na matukane igonto chikoranga chi project ichwagerete kuigora nchiri chechiga nabigona kwanete buna aba senator mbaro roba bwateranire no mu president oyiga nabo igona barayibande anekoro igasoro nguronya saba muri kirete umwaka 2027 ekero chikura kira chikoba dia general election barenga mu president oyiga nande nashikona rakobaga kwirana gose naki totigari nayo bono nigo to kwira sepe chiende gaiga ekero to chikumurikira aba deputy president as county Esbon na kumanyinga nigo bakorira mbabwati miremo ba okora nigo baikara stars chabis nigo aba governor abanyene batari ko ba locate chibasi bakwenda okorera umwana inchi as county chabo actually ekega kyaberinga ningendu kyabere ko bakiyokwanika asengaki ase aba deputy bagotebanga chinga kichinyinge nigo akurumwaye ogenda obisi onagosome gazeti oira na ujimwaye abo asata konyaka bagakwegwa egasi inkiranu iria konyaka bagakorera abantu be county you egende kiga kya jakirete asoya mo deputy president ngakiri rutaringo rongo mo deputy asata tenga omurai omokoro kabeiroro omoske Uhuru Muigai Kenyatta tamwete ibaga gosita mwete kasi ari kunyaraka bakakora igentu kya morirete akanyaraka bakagutara chi county awo chaka guyakira eko ku mapema
kero bari kunya ko bakuboringa ingige kogera mo deputy president atabwantu ako na gutara dio kambaka akaiwire tanga ebigana bibintu bari kunyara bakwanirite nabo go aba deputy bechinga kichina barambanya to bagotanga asboniga ntubwatiga asituran to korera amwana inchi egento keta actually aba deputy abange batenete ekerugo kyobo governor gatukulire bosobo chori obonene ubwanya to bugweta abange baboni ko banya to bakuyiriwa asinge junga mbakorere timwana inchi amagendero usimbai mbaro chikaini asichi project how chiro barabuboka bakonya ko bagwikani kone ningo bari konya ko bagwika chi project chi aba governor babo bari konya ko bakwigora usiba konya ko baguchaki asichi county igento kirete nga abantu abaigamba chi konya ko bakonya trust asa abantu abari bari ko konya ko bakubakira chikura abo go asita mwiga engane yiga I think enenga kia gatatu aba deputy governor bono bakwanire na bono gaiga bakwana ase bunge ye senate banya ko bakubori bunge ye senate nyako bakigwa advice aba governor indi banya ko bakurigirirwa na barbanya ko bakwegwa ekintu baranya ko bakora ase birengero byanege konge yalinge byanga no deputy governor nehera egu ene gosene chibesa chikoswa ase kwende aye chi program chiae oteba nga nintaite gose gokora gose babekeru ni chi bilioni nke na barabanya ko bagwikanya amagendera chi county nga abaraibane nga keto kurigerie omo bunge na bwate ebe security national government iyo kunyaka bakego ko mokonya wikani emirobiri ao omo MCA na bwate chibese chikoru national government chachese county county amako babagera banya ko bagwikani emirobiri ao ndubwato mu women rep na bwate chibese chikoru ase national government chikunya ko chiko mokonya aikani emirobiri ao no mo governor ne na bwate chibese chiga na abaigana bara because banya ko bagochoru mbabwete kunya ko bakurigerirwa babuchi bese chiabo bakonya ko bakochora chi project chiria konya nya ko bakakora aigoni go chori project okunya ko bakakora onyone project gete e constitution ekunya ko bakurigereria nabo yanya ko kwari baga ayengo mo deputy governor konya ko bakugwikaniria abantu bago una injira ya muyo kubakonya na barabanya ko bakonyora egintu bakorera umwana inchi okenya emirimo igo minute nga chibese chiri apart from chiri chiko to moja sti county bae guchibese chabukura national government go sebarusi chiri ase county chatumira ase county chabagiro na baruti ase deputy actually ke to kurigeria ase economy ya Kenya woninga economy yiga ngonya toria aba governor bakwarukete kuchibese chinyinge bakechinde chirana as national government kero mwako erire bakura reports kwanya ngabese chirinjira kora kinjira tumeka bone chiga chiko cha same governor tigaba kutorenke neba 1% as chiri chiko nyara ko chigo cha gari chiarukete ugo chi asomo deputy nere anyara ko baga kokora ki gakonya because na bwate a team ejua ko nyaka baga kokora egasinero ase abisiae like ngo governor nera bwate team ko nyaka bage korigereri nga igento kete ngonyara ko bakirikero kokora ki yakogendera gose onyore namba waziri bari as chi county aba waziri abagana bakonya ko bakobwa no governor no deputy because abana abantu babere bari ase government ye county nando abantu abaiga baganetinga banyako bakogenderia chi county ao na ukina chi county chiabo buna injire ya muyugusuke Kenya na economy ya Kenya igokerebesi ya nyako bagikubutu nuya nyorire na bakonya na korengera ligwikani amagendera kubate kanabona na eterega zega TS bon ino chenga aba deputy governor abagani go bawote habuna aba governor abanyene bariko ba locate mere masikiri bawote habuna ningo bawote maybe ningo bara chikonyara ko babakongea oswase politics ose ko babuna rivals ndate bagopingana se enzemo ya kisiasa actually ekina kire main listen I think asengejo ditukire mona ko woti omo deputy governor Nairobi ngakia koroku antimanyi toko ntuma eti Nyamira nonera kwanterimo mpaka no endirie segia bwateti omo governor Nyamira atenete serari agateba ngaki omo deputy ngayari James Kisami ngayari karangurwani werenkia okwana neno okwana katale okwaneka asengejo ngatabwati baga yo okwana nigasi ekereire no mo deputy omo yabu county ya Kisii
none retako yani mbali ko nyaka bakora ki bakone ko sena eno yo Kisumu oyo Mapei oyo Migori no bori abantu ngo deputy governor ngo yani yako bangani history na gocho mu MCA bona amanyikanite mono ngwetani mo deputy governor igoti abanyako bakwe gasi ne abara bumba chorire gose onyale mba kwa ugasi tumanye ngano mu governor gwikogochoru mo deputy tayo bunaba MCA bagweterene naboka actually tosike moto tomolekera sepe cha 5 na kabiri nindo chenga umu president wensi ya Uganda hase musangirekano orenga iga Kenya nindo chenga nigo anyareko bakawate abuna Kenya nigo yasiekereire products chiko nyara korwa essence ya Uganda yani agricultural products anene mono niga anyareko bakawate abuna Babu Wino niga kunyara ko bakago support abantu geta asikire wate abuna umuntu wanirio yego so yo kumupinga sana oyakoro kunga Popi Wine omoteri gwe ensemeri yunyara ko bakakwa president yo gatinga kichinkong essence ya Uganda namu kwanirete actually abaiga tia two friends bakanya kwa gutara amochinga kichonsi nkero neba kero okurobekana engakinere chenzi ensemeri ya Uganda banyate kwa bagotebana barango so bare street ko ane korusio mo president yo yigikerugo atebete asa keriwa agotebanga andake abaiga babena ba duete chibesa chikabeteri aba gose geta abantu benseria ya Buganda nabarabanya ko bagosoa chi street ngapa Kenya banya to ko bagosoa igintu kurindo omo president yiganya to ko bakagutugutera ari nabo igo ase ngane yiga aba egati abara ikuru asensemere ya ODM mbagi keretie gakorikyo nabago gutugutera ari amangana yo mo president yiga askiria banga igati ya barai nande anamono abari abasani bo murai osebo murai wikyama kya ODM Raila Amolo Odinga nababere ko bakumusaririye siasa ya imiensi ya Kenya nabo igo nabuba kunyako bagusegeta siasa kitari chingia asense ya Kenya igento mo senator bi county area ya Nairobi Edwin Sifuna anyatoka bagakubarako gikeria engane yo ya Museveni ejo nyako bagakwana chingaki banyako bakora umukutano bukumuganiri amaya umurai bikama kya ODM Raila Amolo Odinga abayigomba muri kirete speech ya yasikiriya renga batabona Kenya nyene yo kanigo yabirike gusikerera esukari kunyara ko bagi kuba imported korwa sense ya Uganda togotika na ingwire bona se crime gose obosari akayigani ndo chenga korwase abamenyi ba sense mu ya tuwana bigoma tisi slums nigondo chi amarita nare abeze ko ba forwarded yabantu 25 na babere obari abakagirwa bo gukora obusaria lakini amarita 5 no mo igani ko bawote abuna nigo bari students korwase secondary school eye mukorwa sense meyo igo nigo bakumetinga how comes minus na baro bakunyara ko involved ase ogukora obusaria Agani no chenga marita 6 is born yaba nafunsi bakonyara ko babawikirani okora ubosari asense meyo agani no chenga na sepe cha 5 na 3 ekerondo che togende togoskase enchirenga buneyo abigo nindo chenga aiga sense mo ya Africa nindo chenga ministry yembo chenu ni gondo chini go batebire buna akubwatika no gwateka kuburere buri gwa mbox nindo chenga vaccine nigo yabire ko ba kego toka hezbona igani ndo chinga asense ya DRC nigo ndo chinga cases chinyinge chabere ko ba reported na boigo echinde kaigo aiga Kenya lakini asense meria Nigeria nindo chinere yabere ko ba konyara 10,000 doses go siji vaccine chochiko dikonyara ko chikurwani oboroiro obu asekere bawate abuna vaccine boni ga ya tokire go banto mbaba isa gotwara ubwo bobone abana lakini nekero utokurikeria oboroiro bwegabwa mpox na nemono oboroiro bwegabwa ari kurukunga chickenpox I think simiaka no not chickenpox oboroiro bwegabwa monkeypox actually engakeyo nabogo changa chickenpox that's why nachira because yo otono buri kubogo cha sumobero omugima egatebekana nga elio lyanya ko bari konyorekana na ndebono kerobwanya to ko bwateka bwa ikiabete ngani go bwategete buri ne chinguru chinene chiguru ase vaccine etaranya ko bakekora ki gotoka egente kiga nkenya to ko bakeko
gikongse birengere akoru asabantu barokonkorwa Africa asikiri bakubori nga ine mbotame gote bigutorenga amarwiri nara kunyaka bakagwateka chi government kunyara kwa bachiri chikobeka chibesa ensemo chukurwani amarwira yaiga ande anene mono kero amarwira yaiga kunyaka bakagocha ndubwate ikyombekeri kie ensengima World Health Organization ikikunyaka bagikurigeringa amarwira yaiga ane mono akobe challenge asense gose chinse chinyinge ngaki akonyako bakagutreating ngaki kyombeke igagitara take time kurigereria abo koringuria oburuiro buiga asubu mono kenyara ko bagekurwa ebyoko eriranya ko bari gokoraki iko konya kurwa kwambukira oburuiro buiga yato kurigeria oburuiro bwa COVID-19 kana bwachagete bwa betenga no buruire yani bwa kunitense ngima ikabanga nigintu kyo kumira kire buriro bukara bwa sira yani mundu tayo umete ngaki kwanya toka bugosira because bwa sirite ngora bona bakenya bakubori ndininga ibwa chete because oburiro bwiga mbwa tangaze tunga bwa biri challenge asikinse chinyingi in fact nature yashabitaro kete itigo choronto metina ngichatu mege ibintu bingamune bina bigonya kwa bikubori kwa ase ebintu abukochi government letianya kwa chikobeka chibesa ensemo boigo chikwenekenga amarwiri angabuna yiga ngonyara ariko bakako konywa nyuma atararanda uchi asabanta abange tokora muri kira county ngwire bagase county ya Machakos asomo governor atebire ukurukunga atebire bunaniko chinya gitari chibonete ko batiko order amariogo ase enchera ya online yani ayogo sozo mtandao chinya gitari chon speech level 3 4 and 5 chinya ko order amariogo ase enchera ya online timetinga ine enchera ya moyo gosiria amariogo ari akunyara ko bakagusira ngo ikera nara chinya gitari to korana nayo hetogo so speech amaiga se ebiro bichigo sorry nabo gosoria tindo chimagana ari ga igama yakigima ni gonda gusabonya ariko bakoko swa siga se the standard erinde bwesomere migano eroro imitambe kuhusu sports ekerondo shibakuburia nga ninki etabera isi sana koba muna omugosiro kurkunga engineer Michael Olunga uyore omu captain we team ya Harambee Stars aiga Kenya nabo konyora sepi chama yakima siga zeti ya the standard buya kimando chike konge na goikeraga buno twachi kunyako tukonyakera umusumari amagazeti esemambe gambya muno asubanja kubwati amagazeti kuru asigeta sinikiga nabo emirubiri yikunyaka bagikogokera empeo kuru asigeta sinikiga tigo mukura nyaka bakakosini akwagate wikachinga kintura nyaka tokumera na enchendo gela mekia konge